Pemuda Batak Bersatu, DPC, PAW, sampai juga Keranting. Mulia tema di Pangguri Pemuda itu kami ngagudak kamuro, saya tuhat tama masuk-masuk, PBB tetap jaya, PBB harga mati. Satu rasa, satu jiwa. Mulia teh. Jadi mulia tema di harga mati. Sia doli dohot opo Josia boru. Lumobi ma diho amang PDM dohot inang Mama Josia nang di aka angginami anak nami narosyak kuta pemahami si Raja Hutagalung boru bere ibebere nadong di Dumion mengingut aka partikian moloso jojor pehujau hami aka bereta dok boruta dan najai seni rohatta alana memang keterbatasan waktu itu amang suatu pala dia roham sadadu hami di Dumion napa dua hon selamat mak lumobi diho opu Josia doli do opu Josia boru wingot do hatakku na jolo tiki mangoli anak ta Mas Murnion bapak nisipani neng lianom mudo ulos tu anak ta bapak Josia hudok dam dang boy do biasa diboto nungunna digarak adatta tuhula-hulai toga aritona puji Tuhan mamang sonari matik kinauli dipatulus tuhatta bui tatepati jajita dohot tanggung jawab ta tu anak kota sah maho marhite sadaron di jalawanon ulos pacamoti opu Josia saur matua magwar mamang ido paniroyok kutuhamu bubotor wacik dorhap pada saati alai omma parbuena mangda alana molo diau tikos dan boy bengkok las marhama mangda selamat ma sian hami dongat tubum nadong di Dumion. Jadi diho Bapak Josia dohot ti inang mohon maaf dan merdala nanggara dasar di Tikyon alana opu Josia do namarulau depe mangda ho dahita di anggara dasari satu ngadongan non aka ungut-ungut di pudi lumobi ma diho amang dohot diho parmaiku na burju las marohama mang puji Tuhan ngatulus be tanggung jawab ta tagarar adatta tuhula-hulai Raja Guguk Togaritona dohonok kutu amang ngagabi ho tak polaliana pe pasu-pasu be akka hatanauli pasu-pasu syatuhata nama pasahaton nami ngamangula ho diperlak nyanggur ni tuhatta ngajuk to marjami tamang dipungatta las dorohani bapak tua nang hami nasa punguan sada dosi pengotok kutu amang songo bapak tua majalo tohona si tua adong do ale-ale ku pasahaton sotung gabe hola perjami taho si tua alai ko perbarita nauli mah bagas duartini tak pola disok ku patorang amang ay corudo hita komunikasi laos ido dolhonon nami na sa punganon unak kola perjamita ho amang ngadengganu laulam di porlak ngituani na sa lilingon teruskan perjuanganmu sukses maho di tugu-tugu tuata di namangula tukoli nang permeda ingot parbarita nauli maho amang unak perjamita ima selamat ma tukso sadia petupak nahu pasahatami anon lasma rohamu majalo tuhata mana masu-masuita salutna songon hatani upasai madohonon nami sahat solu sahat tuhu tagalu upasatami manot tupak selos ni rohanami sahat mahita liling mangulu sahat tuna saur matua dohot mauli bulung imasian hami dongat tubuh muna nadong di Dumang
terpesona, manis matnya senyumku, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Karena pertama saat berjumpa di Danau Toba, walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Aku sangka dan aku duga, aku di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Tak kusangka dan tak kuduga, aku di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dua didampingi nang dohot amang. Ido ada ni halak kita mau majalo tupak itorpi dipajagar rotu parmena majoput tak majoput nasi nurat majoput tupak do. Jadi open wae inang mama Josia. Jopu ma unang di koma idok konate. Jopu alai gudang buat. Bae ma tu sakku ni jasni PDMI. PDM nama gelar rio ngaparbari tanda ulio. Ngagabe be. Jadi unang ma biarin gudang buat. Gudang kau pengisi matu amon. Ipoto hodei. Tema jopu ma. Gudang buat gudang. Gudang buat urang koi gomak idok baik tu katongi bapak Josiai foto jo nah tema gabe majalah Horas di pasu-pasu tuata ma keluarga nang ulot tasadario potima Parjodo sahalina parsangapi hami di peparan putra seraca Hutagalung na adong di Dumayon. Peparan putra seraca Hutagalung Boru Bere na terbentuk di kota Dumai. Siana usah diri na rosa bona pasogit. Adong do tona ni putra seraca Hutagalung bereng ingot baritahon. Adong dia namang dainang di peparan no puta saotik sisi parita hodokku
Di tahun 2010 lalu natalului peparan no puta Raja Hutagalung 1 2020 nungga Jepang be hinabor ni puta si Raja Hutagalung dohot opung boru. Molo hubereng opung goan ni peparan no puta si Raja Hutagalung na di Dumayon lasia doroha adong dobe habe hasadaon di peparan ni puta si Raja Hutagalung. Di hamuna saluhu na hanggi doli peparan no puta si Raja Hutagalung do boru bere di naroha mu amangin ang manupahaya na konami di ulaon napasa hatot sulang ni batu hami tu hula nami marra Raja Guguk nunga takasamang huwerek kami panupahom niya dang tarbalasami amangin ang tuhat tama nama balasi maribiga gadda di hamuna damang do dainang tuk songoni besian hami bonanya suhuton hata mengalusi hatani rajai dongat tubuh nami horas mahamu saluh na peparno puta Raja Hutagalung nadong di Dumai horas hami na siapa na pasogit butima Dok mulate meita tua mata na mertua dewata di hari nauli di bulan Nadengganon dilihat di hita hai pason dilihat sonang niroha boy hita marsia dopan apalah di Tikion Lison di pasar tamu songot pinggan penukunan pinggan nahot di Hudulanda nama rision parugopir parugue siriwur-riwur asa dohorong masongon dadak ni situa tua pirma poki bahul-bahul pacalongan pirma to dimuna raja yang burunami saya luju-luju manang akka pas samotan matutu namangihu musia di baik kamu raja yang burunami napurat tiar napurat sirata burung hasoloman ni inata soribada asa dohorong masongon didok ni natua-tua napurat tano-tano rangging marsi ranggongan badatai pada udawang baru to ditaima marsi gonggoman matutu di atasna di kamu ringgit sitio suara natino pani pamertata hasoloman tinata raja soksonia mata soribada di atasna ipatu pahamu tanggo-tanggo nabulon napatonggohon pertuturata namar hula-hula buru mulai sadarion satu joluan narion matutu amang baru ngabo surhami maton idahan nalas jalasagat merlopaju natabu sobu uas nami minum ex tio-tio na tinahumunay somala dia amang baru jolo pinangan do asa disukun jolo ninang-nang jolo pinangan do asa disukun sonari naman hukum mami di raja nemang urami dia malak na dia mau nok na dia mahatana dia manidok na tersingot si panganon naung terpersulioni si dok buti mami ang bro tong mengiring-iring dan Dr. Dita apa di Tikion boy tutu namar hula-hula marburu paru aduk bogi teringot di suku-suku munai raja nami di katanya si panganoni songon nidok ni tua-tua ma dahonokku si titi masih opa golang-golang pengarahukna tung songoni pe si panganon nang pasatan itu amur raja nami saya itu hatama namang gui pasu-pasuna matutu saya si marohani amat tadi bata ditabai di hami hagabeon do amuraon asa be tutu patu-paun nami si panganon na tumabo lao pasangapun hamu hula-hula nami taringo dihatan si panganon ni raja nami panggabean parhorasa do nanidok na sidok budi mami panggabean parhorasa do habe nanidok ni situ si panganon naung terpersulioni alayong buru ang hata naman dokon marakup do nauli mardongan do daringgan siakup songon na hudul silongan na silongan na mardalan takasin na uju purwa takas uju akola takas si tamaduma takas sama hitama mora rating ni bulur jurin na jahit marsi jawatan hata nauli hata daringgan dia mana lao si taringotan sidok buti mami raja niya mardongan do na daringgan nuaing pabonay matutu tuamuna siakku na songon na hudul silongan na songon na mardalan takas do raja nami ya abang nami on na ujui di perkawinan na sida tang buwi patu pahami ada nagok tuamuna hula-hula nami hinoroni akapartikian do hapukuson nami do raja nami alani nuaing di pasatu patu hami partikian nauli ari nadinggan naing pasaton ada nagok mahami tuamuna manang songon sulang-sulang pahopu manang songo dia be raja nami naneng sobohon nami tu amuna lasmaro hamuna batu sulang ma hamu tu hami raja ni hula-hula muna raja guguk ope mang buru gabe oras
Pituli nami pawalu juga nami. Ngau bilibe ni pinami adong mahamu manggo haju nami. Roma muno. Dina manggo sesuai pagkataw ta raja niya ang buru nami. Nang tahatay di Nami Roma kami pasatot sulang popo. Jadi sungang-sungonima di sungang-sungonima di ula-ula nami Huta Barat sungang-sungoni tulang nami Raja Huta Barat tulang bau nami Huta Pia sungang-sungoni dongan sauta nami do ula-ula na poso Raja nami yang borhat na mahami pasahatot si pasahatot nami sulang-sulang pahupu tu Raja Gugu asa tami yang munema Raja nami totong panyamakon keluargaon ang iya nuhan to akaari nang ro ditabay hagabiyo do moraon silo buti mahami berangkat mau kami semua cucumu uang rezeki mama sama bapak panjang umur itu ngapunya lalu merongokku Sia sulak sulang pakopuna sahat tuhamu namar lapatan mau nang didoli sisada boru mahita tujulan neryo anggo marganai hot doi boru Raja Gugu dia kaulau namasa dibere nami boru nami tupudian neryo molo hami di jolo hamu mamangihut siap pudi jala molo hamu di jolo hami mamangihut siap pudi di amang boru nami di laido ibotok kuate naro siap bona pasturgit lasro amuna hami pehula-hula muna doot do marlas ni Roma disakap yanak komuna bere nami napasat tot sulak-sulak pakop putu hula-hula muna Raja Gugu di hatua-tua muna lai doot tamu ibotokku asa dokonon nami ma ador halupang matugu-tugu ni lopu ador titi matugu-tugu ni rogo nang mangolai do ibotokku pairing-irik paupu satu namar nini satu namar nono di berekku tulus sakap munai ditangi waktu watta napasatut sulak-sulak pakopu hamu tu gula-gula muna adong do hatana tua-tua nama dok hot pejabui tong do margulang-gulang boru ni sepede ala pau bere hot doi boru di tulang madu jadi di ho ala inang mau jeruk kona teh boru Raja Gugu dina kujalo hame sulak-sulak pakopu marat sian ha anggi di parkudul nami namar lapatan natong do ho boru nami teh
dia ka nama sape di pardalanan ning ulumuna molo adong akan anek sitaringoto rohamu tu tau nga bagas muna rade doang takas du foto amu ate di soddo di jalak kayangan ate molo tungadong akaulau jadi dinokku berek kami nakin dia kapahupu nami pe ngatorop sopiga ibu-ibu rumah godang manyan dia kana di bagasa persikolan di lewat wata bisuk anggiat bui mangihuto naka persiajaran na gabe jol mana asia di jolutta marodopon tarlumobi tutu hatta dibere nami molo hubereng do gokon nasa tutonga-tonga nami olah kujaha udangane tarsurat di si PDM El Hutagalung namar lapatan namak kuwasi do apbere nami markiti-kiti huriamuna posroa nami dia pakobes muna tujulan nere margogo mau bere anggiat markiti-kiti pakobes martaba-taba bilangan na porsea tutu kata jadi dinak pasat kami sulak-sulak pahopon asa doon nami mah sititi masyo pa golang-golak pangarutna dinong di pasat tamu manak sadia petitip sulak-sulak pahopon las maroha nami asa-sasa ni sulu masa tu buat tiat 300 saya sa may tau tu panggabian sa may tau tu barkoras dengan roha hingga sulak-sulak ipaputa peanggia nga alani udaw no akar rezeki baik rezeki na ringan badi gelet kasulun na ro nando taba maung jadi nakpesoni lai haunai ngapin hanai haurak kumasoni do indo tua tibo main na tiang di rumah tibo matiang isopo unga gabi hamu pangurona indo tua unga ima ya komuna poso asa ebe tabadua parlinggo mani dekena mo di batado nama tua sila tua di hitam horas mauna di paro tutup asa sasa itu rumah satu tian nungali fasa tamu fasa putar tu ham sokronai sama hamu horas jalaga bian tutup Par musik nami gabe nama kami pasaton ulo pasamo tuna tua ni hela nami pak kamu nomor tusi Firma pauki lupa caroan firma todimu saya lulu dulu baperhor ni roha maturuani bakko de halak batak pasti ikonido iko marada
Suatu ngalung dia kinang mamorak sepatu namas cakuluk namas boleh nang barat dakalak batak. Ay cakuruon hatani Tuhani Yesus man padari dahon halongan di surga kan kurangan anggur bi. Ay kabiangku. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Mupe. Yo apa pukul na tulung. Rak matanya kira. Ikon anak aseo. Dang muba. Anak itu mai boy pegang negeri. Sanggup peang tu, dah. Nang dihela. Oh no iyo tu. Alani nasaon. Ngalani nama saodo. Dokter Serang. Ya juga si pasato, si luar ni kay botong, idam nasional pengartuan, makorasi mak, tuatai. Ya semua ni mak, omma ulos, nagajang dihamu, elak dulu burukku, tujuan dia doon, sayang giat mamu. Penggek sa rumah tua, pairingan ni pahapu, maju mau pahapukon, jadi senior profesor. Jadi itu, jangan ada itu. Ada apa? Dulu lah, apa gak diawnya? Ada bagian tu, ada nak seperti lupa. Minum muka. Jadi sok apa? Sok nama tanya ni tujuan. Aiko tibion lah usah puluh. Tanya kau kamu hal, pulang pakai pengartonan. Boy bersatu. Marsada, maulah hunayat na perlu dia. Jadi itu semua apa? Satu pani ulah satu helak kuburukku. Semua doanya tua-tua loh. Harbangan mainnya, bela tuda, bela tu main bela tujabu. Pasu-pasu akan uli akan narengan siak hula-hula dos tersudi orang. Terima tu. Semua yang macam dia. Jadi kami berdua dari gongan Nanti je. amat kali batal nomor 2 horse mau Terima tu. dulu nanti kau di topi di tapian dunia malaka apalagi apa pukul saya nak foto Terima tu. matutu ope amang nawalo nabi malolo au ayo mal baco parai saya lah Firma bawa kibar-bar pasaran. Firma tu dimu saya lucu-lucu bang bawa tujuan narion. Peradat do. Nelo abang, itu ni ada rongko tusi noma. Berkamu ak paribamu. Ai buat be madar laka. Madar heran. Habison siap-siap ma. Oh, Ulos pamaray o pumenak
Hutagalung Boru Purba. Uma. Korban batu mah. Itu makan. Sehat-sehat kau puimu. Kasabi ada kamu semua mengunimu. Itu lahir di kota ya. Kami lahir di Indonesia. Jangan waktu ngajak pikir. Baik Miki baru. Kamu mau jadi master, dohok maha guru. Asa, sodoknya dua-dua masih orang tukang. Nama dua lo, paling gua di Sibolo. Manak tuli apa yang mau ngalaka? Saya terima tamu nama Roro. Ya, hujur nafatik di topin dakian. Tuli apa yang mau ngalaka sekolah pendidikan. Mendapat persaulian. Betul. Lo coba. Memang. Iya. Gabi maro jala oras. Baik. Baik borasi. Tupa hukumi. Horas semua. Jadi mulai mari tu atta yang murah janang baru rohami sian hula-hula muna pengapat sa pamaray. Jadi tu semua dia be unang nilaimu. Pasu-pasu ima satu atta saya peo matu matang muna. So ni rakon ni situ tu maro nami pinatik ko mahujur tu to baye. Tu dia mga lakas itu sih mana dapat pasaulian. Matutu. Pasatau mo se ulot tu tiapang. Pak Jessica pasal ini Hutagalung. Ope bang. Dua auto. Amar ka manik, homar ka pasaribu. Ala Hutagalung do laud raja guguk. Homat kau selio marhula-hula. Marlai me tate. Jadi di son adong dibuat hami ulos sirang korabu, guarneon sutiapang. Labatan di sutiapangon, homat bola kana hurang ulaun ni hula-hula mon. Pero kono masongon yo ina tua-tua. Valgo wa nama hal to jadi hor sama kamu nama jalo ribaga daman kami nama ngalean asa saat mazulu saat ditunugu tu betian di tiga ras sehingga mau lak nion horas-horas di seluruh na itabedu ma kapasu-pasu emma tu siap-siap tulang muna anak ngami ma anaknya perburonai mah kamu tuk songono pe bahasa tami saya makirap sendara modok na conok akka tabani na adong di pasat Tuhan kepat salongan do sudi rezeki di pasat matamu so nero kondisi tu meron nami pinatik ko mahujur ito pintapian tu dia mangalaka sa itu si madapot apa saulian todo mamuna di rajan perburon nami mula tema saya asimaran Tuhan saya daripada maka persahito sa pamatang tasalu na so nanya konstitusi berhon nami bawa nama hal tu mana tubuh durian horas mahamu nama calo tu kadana mahami nama kalian jadi sak menemu saya habis parorok ma opuriski daging muro o pala sa todemu tuata ma tersoni ma hatan sedutu orang nami pakat hatu buan ni sudur tu dia mangalak ka saya tu si mahamu di pasu-pasu tu hatta matutu Ijira karong tubuh puang la suburi tar marong tubuh be ma ban ro ko Omba abe arena uli arena denggan are pangalapak pasu-pasu oleh dohot tamu itu di partikianon gabi ima dinaw di sakapi hamu di arena naksalpu manggar sulak-sulak pahop hamu ada nagok tuhami hula-hula muna maragara jaguk di hamuna lain nami do iboto nami itu na basa do lain lagu torop tuhami nan lain do ibotom orop pami ibotom alay buhama weno di partikian na sonario
sotung dia rohamu to dok tamule nunga sape di gar hamu sulak sulak pahop putu hami hula muna raja guguk molo uhumma di hami akai botom sah dora lain jadi siron nami tuhamuna danggabe ma polama muda be hami tuhamuna nunga si boto poda be hamuna holanong tujulan utang yang nami asanggiat dihagabe munai di bere nami ase burburun bagorang mana met di namar sekolah bere nami ibe bere nami sayang lihat matutu di tokos debata bisuk toh habis taran doh seret miroha asar horon nami ma ador hatidi tanggo ihot ni horbo saat mamu leleng mangolu bayring irik pahopu satu nomor nini satu nomor noro di partikianon ulos sitorok rabbu nanak sepaton nami tuamuna asa kejang berita gabe bajang berita horas hebang matangannya mata nomor tua de batama masuk hamu tujuh partikianon leleng mama ngulu saat horas soras Jenu pe amang nama lo nami anak pesat ulus mami tulai naik kota nami punguan nadorong na di kota Dumayon Raja Guguk Boru Bere Ibe Bere diamu hela nami nang songoni boru nami bolo tuk songono pe haroro nami di punguan ni Raja Guguk Boru Bere sesuai dohot gora-goramu do gok kojo-jomu do Tuhani. Jadi itu sobat dia penwang ulus nai pesat nami tu hamuna usotung dia rohamu las ni roharo si ben nasau. Jadi dohoron nami measongon hatani songon ulus titina tiropa golang-golang pakarahuna olo tung songon dia berabu ni ulus nai pesat nami tu hamuna boru nami do hela nami saya tuat teman namanggoki aka pasu-pasuna matutu songon dalam anggota bunga dohamuna dia muela nabi di ima dia ka hatat tadi di anggaran dasar tadi punguan Raja Guguk jadi sakita do satu ita jadi di pasar tamima Molate. Jadi songoni mado hata namisan hula Raja Guguk Boru Bere gabi telah horas diamu bagus
keluarga besar. Songoni mariamu hela dok buru. Asa tarida ulus ni punguan. Unang nilai sian las di rohani hula-hula mudo mendapotok kamu ala nok di batu pahamu do. Oh, ala nok di batu pahamu do manggarar ada dago marite pahopu. Tu hula-hula muna hame aritonang raja guguk. Mula ta madahon tuani saya akan turi pasarima tutulon narok kita saluhuna. Mula tema di kita saluhuna. Dia bakku di son rono hami songo paribamu. Aw masih pudan ale parjolau katu pausi songonon. Jadi songo ina tua parjolo adong dan diaduna parpudi adong na pinaimana. Om maharo bang tikina di pasato songon sobba batu ni sulang ni kaya anak kotai maradopon hula-hulata songon au sendiri lasia doraku di sini tadama abang sada parjamita inau bigi telayan gabi telayan ditulun itu hani sehingga babang hanu tujulan narion ditabetu amma dihita saluhuna terlubobi di hamu akka pasu-pasu dot tua kaya anak kotai dilihat maparbinotowan lobi sianon pos doro aku disi benom mudobe benota tuak kana tua ta terlebih hule-hule ucago sianon di sana bang adong ibu kami aka pesanat don pesanan ni akang tak manang tu songo dia beon dang ulo sileyan ampolop ibu kusudo ampolop ne asang kia tinna martangia kita tomata debata hohom baru ile tuhani ma akahana ita pangido bolosong kami adong iso nulos ulos namura don usang aja do utuar ulos murah bolo utuaran ulos narga maul do tuhan dia mangali pasu-pasu ale utuar mana murah asa murah mahir bang tangan di tuhani mamasu-masu rumah tanggamu gawe rumah tangga si tiruon mulai sianon 1 julan nyarion suang siani di hamu akan mardonga tubuh siang iya ma hanu 7 julan nyarion dos marohamu songon yo ina tua balik tang pagabe situ dalon si badoan arimu magabe kutagalung marsi paulolo ala takas di kami kamu marsi paulolo iya matutu songon hata ni nama tua sa ni solo mena dito gutu tigaras nunga sa abang di beko igerar ho ada mutu ula-ula taraja gugu saya ilayon itu amma ola nion parhorasan jala di pas-pasu tuha mahita boleh ate matutu jadi di bar musik nami Tikyono tuhami ima raja guguk manang tulang bau muna dong asa butua di tanah teh jadi di soma hami nuaing tulang bau raja guguk di som jongjok kami do tula-ula muna aritonang nasongoni tulang aritonang si dohonon nami tuhamu songon hata niulos si titik main nasi gopa golang-golang pangraus na dungi pasata min non ulos saya gudang mat saya tuh hatta mana masuk jalan apa ya pasok kita pasata yang tu kamu pasata yang saya itu tulang aritonang sangat madi debata puji-puji madi guarna gelas marohata saluhuna meluhi beri kita do sudia teh jadi apalagi ma tuamu para sidoli nami nasyakuta teh orang dang tiga mendokon nasi para sidoli nami nasyakuta sama pasu-pasu ni tuha diamu nungabor hatamu setube saha tu hutan namion hutan anak komu na do parumai muna
ate lasmarohamuna o mahami sian molo sahalion batulang mahami aritonang ate anggo sa sitonang marapara sidoli duhita takpolo mamasu-masu hami ate talumowi matuhamu penganten lama nagabi ham maranak marbur ate jala gabi dohamu dina mangulau-ulau gabi nang gabi pelayan ni Tuhan lam tabbana ma akabasu-basu ni Tuhan tuhamu leku do iboto nami ate dakula gudang dohonon nami naking nungai pasata mi anggara dasar ta marhite dekke dia sepunguan sesahak manauli marhite akka dekke ni punguan anno pasatan nami mau ulus ni punguat tadi holong do sukacita ni punguat tak so tungi ulus kamu tuhamu nomor donga tubuati itu sipak kamu dah kena kenangan mau di tahun 2020 saya mahamu gabian boy marot tangan na bidang maralaman na bidang dia kasaluh na ulomuna gabe jala horas maha siak kami ante dah pasu-pasu ni tuama tuamu matutu gabe jala horas jadi so ini matutu didok mawar mate labo Pak Joshua Omah harwa tiki nalehet di bait Tuhan nabasahaton adat moho tu hula-hula meraja gu ate jadi yang mau tu mulai partikianon lihat tu deo akka hai pason do agajang umur akka pagudang-gudak ko kalak si Jos do diberi niba anggiat langsung akan ulam dapat mana sakapamu dia mang boru niba teh amang boru memang dimutodau parmamu apalah nabur nainan salak pun namang gulang boru molorok konoku tong boru tabang agajang ni umur demang boru ahe pason gulang dupe akka nalau si parehan demang boru tu akka hami tulang muna ula-ula muna jadi songon na tutu nama dokon ador haduk kama tugu-tugu ni lobu ador hati dima tugu-tugu ni horbo pepenging sahur matu ama amang boruka deh saat jadi tuk songonope bere ulos pihasatun nami ulos na gajang si torop rabu gajang mau barita uli gajang barita horas torop mana pinopar deamuna torop nang akapar saulian las marohamuna dehamu par musik nami Hari tadi
Ni iman ni na pasak sul pau hamu tu hula muna. Nunga pesa betu tu di bahasa kion. Jadi nunga dia do bihai be. Jadi nakin huwa kami do boros dapir. Doronai matong. Pir mapokki baul pas saloman. Matutu. Pir mato di muna selalu na Hutagalung. So ni masih lucu-lucu lah pasamotan. Matutu. Jadi dia mang guru nami. Amang guru do boru. Nungga sabe nadi hol sodo ram na selengon mungkin se hol sodo bagas rohamate alai bolate bari Tuhan sama bel sik bagas tikon nungga be se hormatu be bagi dua tu ta sama tu na mauli bulu ate matutu. Jadi nai pelang baru nungga saut nungga di pasar tahun ka na perlu tu ima tu hula muna raja guguk na pasar sulap hopu ima berenami tu hula raja guguk saya jam dia batu hatta tu nama masuk ruang tangga rasida tu tabara tu agabe odo sangawan ate tu jolan matutu. je soni madi hamu amang guru nami dorna ma son do dua ador rukan na tu di lobu ador hati di tu hormo pepeng saur batu mau amang boru raboru satu mangir bau satu marni satu marno matutu. jadi elci sonari si batuan yang kim nang makatai tuang mate LG ade je mungkin anggo secara sonari kan takasita doa alai betoman no manang debai jadi nunga besa bitutu nunga di pasar tobe marsite ite na tuat tate ima sulam hopu tu ima ada nagok tu hula tak ma raja guguk jadi sengki batutu martenang itu hatta dia kata nyakta saya di pasar masude akadalu akadaperlu dia di tebal maka pasar akasara bodoh hagabeola tetu jalan arion jadi soni madon nami saya tidak tiknya hujur tu tapian di tudol di tapian tu dia piau mangalakka saya tu jibahu dapat pasaulian matutu. sona anod sampai nai ma ulos si nagajang sitor rabu tu hamate jadi perhatian don tangyang tertu dewata asa di pasar akapas pasudai matutu. nai ma gajang batuk beri lagabe gajang beri tahoras bigol nami tujulan naron dihamu berenami ate saya yang dia mama masuk di bata sa mandauli sa madaringgan ima hata sa kami hula-hula na po sa baluta tapuna bulon masa time matu matutu.